no ha dejado de estar comprometida con la práctica de la cultura y el movimiento social. Me gustaría mucho darle la bienvenida a Nobuko Miyamoto. Bienvenida, Nobuko. Muchas gracias. Yo nunca me canso de sus historias. Queremos entender quién eres. Si no te molesta, si nos puedes dar un poco de información sobre quién es Nobuko Miyamoto. Well, um, Bueno, third generation Japanese American. soy una japonesa americana de tercera generación, nací en Los Ángeles. I was a child of Japanese American relocation. We were taken Fui hija de la reubicación japonesa americana, se nos tomó de nuestros hogares. Yo tenía alrededor de 2 años y junto con 120,000 otras personas de descendencia japonesa americana y japonesa nos pusieron en campos. Entonces, esa fue mi primera experiencia de la memoria. Y cuando empezamos a irnos de los campos, andábamos como dando la vuelta, éramos como refugiados. Andábamos en Montana, mi papá trabajaba en una granja ahí, al gobierno. Después fuimos a Idaho, después fuimos a Utah y finalmente, cuando terminó la guerra, pudimos regresar a Los Ángeles con mucho cuidado. Y uno de los lugares a los que llegamos fue Boyle Heights. Y Boyle Heights era un lugar que se sentía como si estuviéramos en una comunidad muy hermosa y muy colorida. Y después de que habíamos andado caminando nada más en el campo, todo se veía muy solo y muy gris y como aislado. Cuando llegamos a Boyle Heights empezamos a sentirnos como, wow, podemos vivir de nuevo, podemos comer comida que nunca habíamos probado antes, podemos escuchar música, podemos salir a cenar. Eso era lo que jamás habíamos hecho. Entonces, esa fue mi experiencia. ¿Sabes? Mi gente empezó a disfrutar la vida de nuevo. Y aquí es donde, es el Boyle Heights donde empecé a bailar y se convirtió en una pasión que yo seguía. Yo estoy entrenada como una bailarina. Eventualmente tuve una carrera y esa carrera tenía limitaciones, ¿no? Como una persona asiática americana. Entonces empecé a buscar, bueno, ¿por qué está pasando esto? Y fue después, en los 60 que conecté con el movimiento de personas negras y de personas asiáticas. Stumbled into Y de pura casualidad conocí a una persona que tocaba música y empezamos a tocar como trovadores. Entonces andábamos en todo el país tocando música con una guitarra y dos voces y contando historias sobre el movimiento y lo que estábamos tratando de hacer. Porque como japoneses americanos o asiáticos americanos no teníamos como una expresión musical que dijera quiénes somos. Entonces, para otras personas de descendencia asiática americana y que nos escucharan era algo muy importante. Entonces, eso fue un viaje y aprender qué es, y también porque yo era bailarina, comunicar las formas en las que a lo mejor a través de hablar o organizar no podía lograr. Y empecé a ver que el contar nuestras historias y ponerlas en un escenario o en un teatro o en la calle
sabio porque a veces pues no eran lugares que normalmente nos hacían y las personas se reunían, las personas estaban emocionadas People were y organizing estaban organizando alrededor de eso. So I started an organization. Entonces empecé una organización de desde un templo budista en el sur central, Reverendo Moss. Ahí él creía en las artes. Él empezó el taiko, el tocar los tambores, el taiko, y creía que el arte era una forma que se podía enseñar el budismo y era una forma para mí el ser japonés americana y reivindicar mi cultura, la cual se me había y se nos había quitado de las manos. Entonces, bueno, de cualquier forma, estuve en un viaje muy largo, después me topé a Quetzal, al final de los casi 9 años, hace casi 10 años, y, y empezamos a crear un festival llamado Fandango Yobon, y trajimos a las dos tradiciones juntas, a la tradición japonesa, y pues lo hemos hecho ya por 9 años. Y luego, pues, me acaba de invitar a escribir una canción sobre Boyle Heights, lo cual ha sido súper divertido. ¿Ok? Esa es toda mi historia. Eso estuvo genial. Y hay mucho más. Antes de que escuchemos su canción, lo cual ya compartiste alguna de la inspiración de forma muy hermosa, sí queríamos mencionar que originalmente iba a ser en conjunto con Gabriel González, quien también es un músico y miembro de la comunidad. Desafortunadamente no pudo venir hoy, pero vamos a compartir su canción más tarde en el programa. Entonces, nada más para que las personas están preguntando si no saben dónde está, pero vamos a compartir su canción y sus ideas van a ser parte de la conversación. Entonces, yo creo que con eso, Quetzal, si estás listo, podemos poner la canción de Nobuko. Can you make me co-host, please? Oh, whoops. Oh, okay. Nestor, can you make, there you are. Thank you, Nestor. Boyle Heights is a place of bridges, stories crossing, stories never end. From a broken past into the future, Boyle Heights, a place we're free again, free again, free again. In 1942 they swept us, took us to a desert ghetto. 4 years they kept us, and now we're back to start from zero. Mom's happy, sewing curtains, stitching up a home. Daddy trucks across the bridge, planting flowers, cutting lawns. Boyle Heights is a place of colors. Boyle Heights, where strangers become friends. From other worlds we meet across our fences. Boyle Heights, a place to dream again, dream again, dream again. Buddha heads and Pachucos, shiny blue Chevys passing by. Garcias and Miyamotos in evergreen, side by side. Brown and yellow girls, Bocha and Sansei, ballet shoes and pink tights. Dreaming ballerinas, dancing swans and butterflies.
place of flavors, a taste of life, the bitter and the sweet. Trading recipes across our fences. Boyle Heights, a place to live again. Live again. Live again. Out to dinner and adventure, enchiladas, candlelight. Who can eat the hottest chilies? Mom and Dad, give it a try. Serenading mariachi sends us out into the night. Walking home we hear Mr. Abed's shakuhachi lullaby. Boyle Heights is a place of memories, a melody that lingers in your brain. You can leave it, but it won't leave you. Something in you remains, in you remains. Sakura, Sakura, Yayoi no Sorawa, Niwatasu kagiri, Kasumi kakumoka, Nio izo izu. Izaya, Izaya, Nini Wow. Wow, Beautiful. eso estuvo hermoso. Estuvo muy divertido de hacer. Hay tantas cosas de hablaros de esas fotos. Realmente nos hacen recordar a tantas emociones y pensamientos. Particularmente se hablaba de llegar a Boyle Heights después de una serie de movimientos que trataban de establecerse otra vez como familia, como comunidad, como cultura, pensando en la conexión the current state of the reemergence, or rather the rearing of the head of white supremacy, el estado, ¿no? Que estamos tratando de deshacer el patriarcado y el sistema y la conexión de ese momento, del momento que tú viviste y ese momento, y la conexión también cuando las personas japonesas estaban siendo encarceladas y el legado de este país que está construido en vida y en tierras robadas. Y yo sé que tienes una canción también en Smithsonian Focus y estabas hablando de desconexiones. Entonces me preguntaba si se puede hablar un poco sobre tus sentimientos, sobre la conexión entre todas estas cosas y cómo todo vuelve a este momento. Bueno, yo creo tener esa experiencia de reubicación era nada más una probada de lo que muchas personas de razas marginadas y de color han sufrido en este país, ¿saben? Desde que se fundó.
y nos hace sentir atadas a quienes han experimentado eso. Y es increíble qué tan resilientes somos todos nosotros, que han tenido muchas experiencias como estas, pero es increíble qué tanto dependemos realmente nuestra cultura para sustentarnos. A pesar de que tenemos estos traumas y podemos reconstruir y tenemos raíces que van más profundamente que solo la superficie de esta tierra. Y creo que eso nos ha ayudado a sobrevivir, el continuar creciendo y manteniéndonos, pero también desde mi vida me hace querer conectar, experimentar eso, porque ha continuado desde el principio de este país hasta el presente. Y tenemos que demostrar cómo es que funciona esa conexión, cómo se ha mantenido el sistema en las manos de algunos, ¿no? Y cómo nos ha dejado aislados y llamados minorías cuando realmente no éramos minorías. Y como se pudiera ver muy diferentes si ciertas leyes estuvieran hechas para poder ayudar a las personas originales de este país y quienes se les ha robado tanto. Gracias, Nobuko. Me pregunto si este es un buen momento para tocar la canción de Gabriel y luego podemos hablar un poco más después de escuchar las dos canciones. I think Quetzal is harping the song. Yeah, sorry, just getting it ready. "1930. Take a look around and tell me what you see. Tacos dancing in the shops, running up and down the street. A booming social clubs, fat houses, shops side by side. A thriving immigrant sanctuary. Till the feds took my Japanese family. Mariachi and klezmer tunes drifted from apartment windows. Socialists and anarchists rapping, baking over their agendas. Now all that's left is David Starr, a shoe by 1960, and an exodus. The West Side, Fairfax. Life goes on. Russian, Jewish, Japanese, for starters. Life goes on. We've moved on. 1960s. Take a look around and tell me what you see. I see Brooklyn Avenue, a bridge conjuntos up and down the street, shops selling mops and halter tops. The 5 puntos meet and ceremonies. When the rain comes, no sweat, pick up an umbrella, a bag of salty nuts, a pop, pancakes with Nutella, as the whole thing plays out day to day at the same place. Not out gone even to this day. Chavez Ravine. Life goes on. First it's Brooklyn, then it's Cesar Chavez.
2020. Today I take a look around and I'll tell you what I see. On the track I see Amigo in the Benz, parking next to me. But oh, these times are good on some, but not everyone. On Chive is an evergreen. The Buddhist temple's still here first. Life goes on. First it's Brooklyn, now it's Cesar Chavez. Life goes on. Life goes on. No kids playing in the street. No Nihongo on the beat. Lot of changes blow my mind. Lot of me I leave behind. Mom and pop still have no say. Slowly fading day to day. Stores are closing once again. Slowly but surely, change. The vendors on the corner are starting to disappear. Getting rid of little markets, boutiques starting to appear. And no more socks, no mops, no halter tops. Slowly things looking a little foreign here. Wow. So yeah, Gabriel González. Sí, entonces sí, Gabriel González manda todo su amor y se disculpa porque no pudo venir hoy. His song, leaves us on a painful moment. Y eso creo que está basado en un momento muy doloroso alrededor sobre qué es lo que se pierde con la gentrificación y los cambios en Boyle Heights, pero también hay una sanación, siento que hay una sanación real, un sentimiento de sanación en su canción. Se siente el refrán de la vida sigue, y Nobuko estaba hablando sobre sanar y cómo Boyle Heights realmente es un lugar de sanación para ti, para tu familia cuando regresaste, pero me pregunto, ¿cuál es tu relación con Boyle Heights el día de hoy? Y si aún todavía ve elementos, o sea, ¿qué significa? Hay algo de Boyle Heights que se aferra a algo, ¿no? No los quiere dejar ir. Las personas son serias, hay un sentimiento de hogar y de pertenencia y eso no se va a ir, creo que muy fácilmente. Pueden cambiar un par de tiendas o construir autopistas alrededor, lo cual lo han hecho, pero hay algo que no pueden destruir. Y continuamos yendo ahí tratando de construir y de aferrarnos a algo y de contar las historias, porque eso es lo que lo mantiene vivo. La creación continua de historia y de cultura. Trataron de hacer eso con Little Tokyo. Es difícil, pero nos aferramos a ello. Y yo creo que Boyle Heights tiene más oportunidades, se siente que hay más conciencia y hay más población que vive ahí, ¿no? No tenemos una población tan grande de japoneses que viven en Little Tokyo. Mientras que en Boyle Heights sí tenemos la comunidad latina que están ahí, jardines y tiendas, y están arraigados ahí, y marquetas, las tiendas, markets. Entonces disfruto mucho ir ahí. Hacemos nuestro proyecto de Fandango Boy y hacer café y comer comida en los restaurantes. Hay una memoria muy profunda para mí. Hay una pregunta de la audiencia, cual que sea, a lo mejor es nuestra última pregunta. Ya casi llegamos al final. Dice, gracias por compartir su hermosa canción, Nobuko. Tengo curiosidad de saber, ¿su canción se refiere a Boyle Heights como un lugar de puentes?
¿Fue de esta forma como usted siempre vio o describió Boyle Heights? ¿Cómo es que esos sentimientos evolucionaron a través de las décadas, especialmente durante estos tiempos tan cruciales de construir comunidad con otras personas BIPOC, negras, indígenas, personas de razas marginadas o de color y en sus comunidades? Absolutamente, bueno, los puentes son algo físico, ¿no? El de la primera, segunda, o sea, hay muchos puentes que llegan para allá, pero también era para nosotros como familia hacer un puente en regresar a la vida. Y había un puente de diferentes culturas porque vivíamos junto con otras personas de razas marginadas de color y aprendemos a cómo disfrutar nuestras compañías y jugar juntos y tocar nuestra música. Entonces, el confort de ser japonesa americana y de tener la oportunidad de bailar con nuestras hermanas latinas, quienes pues yo crecí con ellas. Hay, es igual cuando viví en la comunidad negra de West Adams, en el área de Jefferson, o sea, crecimos con personas negras, y ahí fue donde nos sentimos cómodos, ahí empezamos con un sentimiento de pertenencia y tenemos una experiencia en común y me siento muy afortunada que crecí en esos vecindarios, realmente me formó la forma en la que veo al mundo y a mí misma. Amazing. So Increíble. we're out of Entonces, time. ya no tenemos tiempo. I told you it was gonna go quick. And Se va muy rápido, and pero yo me pudiera quedar aquí y hacerte preguntas por días, probablemente. I did want to mention Nada más quería mencionar, posted Deborah Wong there's gonna puso que va be your memoir. a ver tu memoria, va a salir, tu libro va a salir en UC Press. Te quería felicitar y nada más decirte qué tan valorada y amada y apreciada eres en muchas comunidades. And just lastly, Y por último, nada más te quería decir que yo tengo planes para ti. I mean, yes, I really appreciate being part of this. Sí, realmente lo aprecio mucho ser parte de este proyecto. Me hace sentir de nuevo como que pertenezco en algún lugar. I write a lot about in the book about Y Boyle Heights. había leído mucho sobre Boyle Heights, mis papás, la experiencia de mis papás, de estar aquí, de coser con las señoras y sentirse la primera vez que pertenecíamos a algo, ¿no? Entonces, agradezco mucho a Boyle Heights, a Quetzal por invitarme a su proyecto. Y quiero conocer a todos los demás músicos. Escucho algunas de las canciones y es muy emocionante. Toda la idea es increíble. Y espero de que... Y Gabriel hizo eso, bueno. Hizo una línea del tiempo muy grande de Boyle Heights, lo cual fue increíble. Muchas gracias. Yes, thank you, Nobuko. I think that's Gracias, Nobuko. Creo que es una bonita nota para cerrar. Gracias a todos por venir el día de hoy. this is our last program for now. Este es nuestro último programa por hoy de Rola del Día, pero manténgase en contacto con nosotros. We want to thank our funders. Quiero agradecer a nuestros fundadores, al Concilio de Artes de California y las Humanidades de California, California Humanities, por apoyar este proyecto. Una cosa que nos ayuda con nuestros fundadores es si nos pueden decir qué pensaron del programa para poder tener una mejor idea de eso. Entonces, voy a poner un par de enlaces en un segundo. And if you could Y click si on the por link favor and pueden either in English or Spanish, tell us what you darle clic al enlace y responder en inglés o en español para dejarnos saber qué opinaron. Lo apreciamos mucho. Gracias de nuevo y nos vemos pronto. Do you want to put a song on Quetzal to ¿Quieres poner una canción Quetzal para decir adiós?